Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagalam ka di kadag ito mangga. Panay mabetak ay nawaw. Pinidot ko dagita iti ayan tipon na Mabalin pa imay. Dalusam da ita mabalinan. Nabiit pa yan na tinag. Ay, pagmadyan na katiawan mula na amangga. Awan la di mo apalan. Agmula kanto intun agtudaw. Ay nawaw. Kaano pa ingay amaraman ng tibunga na? Intun nagbunga siyempre. Kaanon tungay? Di tayo lamaw no kaano nga ipulang tibulod tayo abiyag. Dagitin to apom ti mairano na. No da makitam ang papan iti pinuun ti mangga. Bugkawam tapno pumanaw da. Ay unay kat daytan. Ado ti agpidot iti naragrag abunga na ay nawaw. Bastawan ti mapan iti puun na. Tamang ano takawon da ti bunga na. Saan damat siguro atakawan? Nang runa ka ni Tata Jose, ita saan ang makauli? Uri sana makaulay, tamasukit mait. No may sawo no dua ti sukitan ng inaldaw. O di adun ti maurnong. Saan damat siguro nga agsukit? Si Kamat. Anyat ambo ngay. No makita da nga adu ti bunga na. Patya, madidag sukit. Aha. Siguro, kasta ti aramid mo no makakita ka iti bunga ti mula ti sabalay. Na. Iso kasta ti atap mo. Ay. Hustuak, saan ka day? Na. Sa anak ang managambing no managapal bakay. Imbag ta nasabat ka dito dalan, nanay ma. Ay, apay ka day barak. Ada ka di importante nga, ibaga may nawaw. Kahit ko lang ay baga, adi kay tumapmapan, hindi pinuun ti manggame, wine. Apay ka day. Ang mga numasulisog kayo, ngagtakaw iti bunga na. Ay, pidpidutan mo lang nila kay ikaw, tinaragraga bunga ti manggayaw. Siyempre pidutan na ti masukit na amangga tamatinag ka nga raw. Ay, saan nga agtatakaw ti asawak, barok? Na, ibaga ay ti agtatakaw nga isukat agtatakaw. Ay nawaw. Ay, huna yan. Mala, bayam tayo baga kiti asawak. Asaan amagmag na iti asidig ti manggayaw. Nagsabat kami ni Emilio di tadalan lakay. Apay akasla naliday ka mait. May baga na nga men. Asaan ka kano amagmag na iti asidig ti pinuon ti manggada. Day, apay nga ka ijay matidala na mapan iji bangkag tayaw. Amangan ka no masulisog ka nga agsukit iti bunga ti manggada. Kano naragrag mo ti pidpidutag. Kasta nga ron ti imbagak nga saan ang mamatay. Adda atap na nga agsuksukit ka kano iti bunga ti manggada. Ay, diyak pa'y nagsuksukit. No nagpidout, iso Namin ano ako na nagpidout. Saan kan amagmag na ija? Tamno dida kan pagatapan. Mala, iti sabalin adalan ti pagnak no nakagiwayway itinwang. Wano mapanak iti bangkag. Anya dyan nadamag ko lakay. Iparparit mo kano nga damag na ija yan ti mangga tayo. Impare ko ata mga no agtakaw da iti bunga ti mangga. Ay nakarukan samot lakay. Imadayo ti dalan da tamang rikos da pa iti sabali adalan. Rumbang lang agrikos da. Ang mga no agin lalabas da pambaranda mo ti agpuros iti bunga ti mangga. Ang mga nuad adda masurundakin ka nung kasta lang ti aramid mo ay nawaw. Ang bibiyang ko ano masurunda. Tinaskaan, saan ang matakaw ti bunga ti mangga?
At dalaki ni nagtakaw iti bunga ti mangga iti rabi. Pag kunamat nga da nagtakaw, Nakrayan mo ti bunga di may sa asa nga. masiguradong ka di day talakay. Wan! Ado ti bunga da di asa nga. Ha? No ba yung tigam ti mulay? Ay, sigurado a pinununa sakbay ngay mulog. Ay nawaw. Ha! Adda lang nga ruda na surundakan ka, idi emparit mo ang magnada ijay. Dalan nga minday jay lakay. Kasano ajak iparit? Kat sangkatangad da ti bunga ti mangga. Alaman? Matangad damit laeng ata aduket nga rud ti bunga na, si kamet. Jaket at tangad-tangad dun ta. Apay nga minadi mo pa'y ipaburas. Tapno awan ti kanayon mo nga ikaluya. Da kayo ka diti nagpuros iti bunga ti mangga. Ay, apay pagtatakawan na kami matin barawk. Agdamdamag akla ang nana. Awan nakita yaw nagpuros iti bunga ti mangga. Ay, awan nakita ka tajak bambantayan ti manggam. Na. Agpay sumat ti kunak. No kayat mo ama-amo ano asino ti agal-ala iti manggam. Bantayam Ay, nawaw. Ay, rabi siguro ti panangala da. Umiyan ka iti punti manggam. Tapno amaw, no asino ti pampabasula. No adda mapukaw abunga na. Naunag ti pampanunutam lakay. Apay ka de. Kasano nga ta amamuak no asino ti agal-alay ti bunga ti mangga. Ay nawaw. Kunak ngamin nga ipaburas mon. May mayat no urayak ang umina ti presyo. Nalakapay ita. Ado pa'y ngamin ti mangga iti tsindaan. Ngam kanayon kamat nga agpungtot. No kasjay nga aggapu kay di ka manggaam. Ay nawaw. Kay, agkatawa nga rod no bimas iti bunga ti mangga. Iti day to'y apudot ti panawan sa biglang agangin. Adulakit di ti mawagwag abunga na. Ne, kilaat mo ta nagrubot ka. Papanam nga eh. Anda na panunot ko. Tapno maamuak no asino tagtaktakaw iti mangga. Anya day ta na panunot mo. Anda papanak. Apaman asumang puwetak. Isayangkat ko tinapanunot kong addang tapno maamuak no asino tagtaktakaw. Anya ti aramidem ako nam. Wala, panawang kapay. Makita mo to. Na. Anya nga tati bagbagan ana panunot na. Ay nawa. Ay damdamagan kanyak ni Emilio no nakita ka no tinagtakaw iti bunga ti manggana. Ay nawa. Masigurado na ka di, natakaw. Day tama iti kunana. Natakaw ka no idirabi eh. Asino kumangay tinagtakaw. Amuman kinkwana. Agat atap la iti angin day jay nga Emilio. Atapin na nga dagal ala nga ure awamay. Nalabit akasta. Asino kumatim makaiturad amapan agburas ngay mait. Ay nawaw. Wen nga raw. Ha? Apay na kita abarot. Aladam ka di ti mangga? Ipalikmot ko da ito iti puon ti mangga. Isaksak ko iti kuryente. No adda umasidag iti mangga. Sigurado ama kuryente ti sinalbag. Anya? Ikam iti live wire ti puon ti mangga? Tapno amok no asino ti mapanijay. Ay nawaw. Ay nalakay, delikado day tanga aramidem. No amo da delikadaw. Saan da nga umas asidag? Tamakita damot ti live wire. Ay saan lakay? Ang mga no adda madisgrasya. Aha. No adda di kaya naasawan nga iso ti agal-ala iti bunga ti mangga. Saan ka kadi mabutang no adda makuryente? Napay ko mabutang nga. Dagita nga agtatakaw ati mabutang. Sana kasta ti kayat ko asawan lakay. Ay, basta aramidak ti panggap ko nga aramidag. Nalpas ko ng inwayat ti wire bakit. Mabalin ko nga isaksak ti kuryente. Tapno mabutang ti umasidag iti puon ti mangga. Ay, sanak nga umanugot iti naramid mo. Kasano no adda madisgrasya? Pagdanagam ayan no adda. No sanda akayat ti madisgrasya. Di sanda mapan iti ayan ti puon ti mangga. Ay, Jackman amukan ka.
Kaslaawan kayat mo kadagiti ka arubam. No tangdanam lada kita ka aroba umasidag da adagos. Kwarta la ti kayat da. Naimbagam nga umay kayo, tatangdanan kayo. Umasidagdan. Ay nawaw. Ay na, saan nga iti amin na gundaway kat mapaggunay mo ti kwartam. Taapay kumasaan. Kwarta ti kang runan dito'y lubaw. Di ta ka nagkamali. Na, Adda maaramidan ti padam a tao asaan amagatang ti kwarta. kas kumaitian niya, aber. Saan amagatang ti utang a naimbag anakam. Saan mo amagatang tinasayat nga ugali ti kaarubam. Ay nadamag mo ka din ti naramid ni Milyaw iti puon ti manggana. Ay nawaw. Isumat ti sarsaritain da iti kalsada. Inikan na kano iti kuryente. Unay lakad ti tao na iya. Kasanaw no adamapan nga ubeng. Ay naday tangaro tinakaamak bakit. Ay apo, sana limpyo ti utak nan lakay. Ay napatpatag ti mangga ngam ti daduma a tao. Di nalapampanunutan dagiti ubeng. Agasem nga iti kaatidog ti wire nga ingkabit na manipod iti balay na. Aging ga ijayan ti mangga. Saan matkit di unay nga dayo. Angam delikado ti kasjay. Ano ti mang babalawkan ka? Gapoy ti inaramid mo. Masurunda ta saan da makatakaw. Saan ada ita ti makagapulakay? Taan niya kuma. Bimato ka no ti panagpuspusom. Oh! Wow. Adula amin. Sa ula ti tao nga umapal da ita. Anyang ikumatiapalandakan ka. Aguray ka man, bakit? Apay, asino ti sakit mo? Dagijay atat tao, uno siyak nga sawam, Emilio! Ay, imbagta na sabat ka, Barok. May, apay na, aday bagayaw. Anda na kay baga na dadahil ka numat ti alad, tinangibulusam ka dagiti bakam. Anya, na, asino man ti umapal anang dadal iti alad? Mamangan no narukop, ti adigi ti alad. Ay, Iso kas jay, nadadaal. salbag. Ay, ina mang kitain. Ay, una Barok, sayang mati bakam no ada mapukaw. May, sos. Apay ngay. Ne. Inanay mo nga agpaison nagiti poste ti alad. Ay, nakaruwar ti baka. Ay, inap man kita ano napananda. Ay, ang mga ano napanday di ayan ti mangga. Ay, darasak. Ay, sos, apay ngay. Na. Agiilad mo tim dagiti baka iti en ti mangga. Ay, sos, nakuryente sa mo dagiti baka kaon. Ay, sos, imasidag na iti mangga. Na. Adan sa amin nakasalapon, iso ang naguyod na kuryente da. Ay, sus. Ay, anya ka dito napaspasamak ka dagiti baka, lakay. Ay, ang mga nuada ng kuryente ko nagtaray. Nasalapon na siguro ko naguyod ti wire. Nairaman ang dagiti daduma, abakak. Ay, sus. Anya nga italakay. At dalakit nga rin tipukaw mo. Natayan dagiti bakam. Ay, salbag. Apa yan nairana ang nadadaal ti alad? Ay na, agsipot taday tabong at imangga ti pampamaysam. Ha? Saan Ay. mo kayat nga damay rano di ti maragreg? Binaybayak la ko man ti mangga. Ngim ti nakuryente dagiti bakak. Ay, sus. Dakkel ti pukaw ta. Gapo iti day ta alay buwair. Uray malakok amin ti mangga. Di na pa'y maartapan ti gatad dagiti baka. Ay nawaw! Ay, nawaw! Kitaem no anya ti ipang pangrunam. Tumulong iti kaarubam, wenno sika ket mapukawan kapu iti kinapaidam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it script ni Miss Fanny.
Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.